nilitum ke sarkar pe nang kele ke ajata be pin hemso hai hoi ta nilitum ke longle job car ta aprangi do ta nona pian ke avide uruna doi ta longon de or expansion la hai ta velo hai ta sota longon de ave nilitum ladak kona puling dong puri dun ne dering puling si puri dun ti te nang litum ladak haladak dering an ini ke thoyan ke dam dai phan ko an bak kilometer bak dulang tuwar phan bang ke 15 la solo mando asi nilitum kada prang pen dam ti ke hadak bos tami jog longle ke dam ke bang tami duk pik la pen atovar tami kason si kangram arleng he hoi do ke dam tami duk pik kostopik tami nilitum apor pen nilitum chetong nunji tami kupia posi piniar yang diplomena a hormon ke nilitum phanang lele la pen nilitum phana hesaba wedera so enta dak local nali to rong political ke klan dun bang doma bot process ini ke charchong pen nilitum hospital ba along ka press tami nilitum tami nang silam pipru ipudin ni tumarong ke bait gari so na bang thor ni enta pilo chuning rila GCB nang pabu pipru thapu sinali tum chuning ri ni tum maninge matha bangela lo lasi ni tum tame non inglong ke do prongarat tum same bari bi thong kuwe punon theso punon parok yang pomonon dame cheson se lo same nili tum hai ka son se pen ni tum ke me thang aja kong pen si thoi tame che ponang lo aposi pin ni tum akidu kisung do lasi la hayong si ni tum han to warna selam pi GCB nang pabu pipru ipute ni tum tame la chojor cholang kami joy kepo ni tum me thang mat kin me thang keng beng ke charja bi phanja kong do tame la hai nang ke rap ta bi pen posini tum ki du kisung tame na an chak nang lo la puson no abang so to wala ka CPM ke road se puri iglo de kalang chukela tu bagori an hai kalang PW to wardo CPM de ke road la si ni tum rong bang ke mo pen development na hin bang ka ve lo lang pen ni ta ve lang hai ta longle la pen ni tu marong ke dam tang la me la solar da me aprang la itip bang nang ron no la hai bang mate aprang itip la no ni tu PM mudi alang li ke hai pen hut na nang ron ko la pen phiang no kai apply dun ki pidun an ni tum longle o sta ke pidun tang tum do olo tangka pitang do olo tami non puda che longle la phong nang ke ron po mel la puson min kan phone le elo nasi ni tu makidu kisung bang ke lalu